Marhaban ya, ya marhaban, marhaban ya, ya marhaban, marhaban ya, ya marhaban ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah. Amma ba'du, kata-kata takziman wa ikraman lôn tuan. Yang pertama sekali kepada Abu Rohani geutanyoe bersama. Selanjutnya kepada Abu Ketua HUDA, Abu Ketua MPU, Abu Ketua MUNA, Abi Mustafa di Batée Putéh, Abi Yusuf di Kuala di Sungai Pauh. Kemudian katan Abu, Abi, Walid, pimpinan dayah, tokoh-tokoh masyarakat, sebagai pendidik umat nyang ka berhadir pada malam yang bahagia nyoe. Selanjutnya, kata-kata penghormatan lôn tuan kepada Bapak Wali Kota dan jajarannya, Bapak Kapolres atau yang mewakilinya, Ketua Umum Majelis Taklim As-Sunni nyang barô geulantik tanyoe, Dewan Syura, Dewan Syuyukh, dan pengurus-pengurus beserta Majelis Taklim, undangan, dan teristimewa kepada Majelis Taklim As-Sunni Kota Langsa. Kaum muslimin sidang jamaah yang dirahmati Allah, seubeuna jih As-Sunni nyoe adalah singkatan, meunyoe bahasa Arab, As-Sunni nyoe adalah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ahlus Sunnah wal Jamaah nyoe adalah satu kelompok dalam Islam dari 73 boh kelompok. Di dalam padub-padub boh hadis, Nabi bersabda yang bahwa umat lôn akan bicah menjadi 73. Dalam 73 nyan, hanya saboh nyang seulamat, nyang geukheun deungon firqah najiyah. Geutanyong lé sahabat, "Teuh keulompok nyang seulamat nyan?" Rasulullah menjawab, "Keulompok nyang seulamat nyan adalah ma ana wa ashabi." Ureuëng nyang teutap seutia berpegang kepada peue mantong nyang ka lheueh lôn sampaikan dan peue mantong nyang geuteruskan oleh sahabat-sahabat lôn. Nyoe kheueh nyoe Ahlus Sunnah wal Jamaah. Pada masa Rasulullah mantong udeb, bayangan-bayangan perpecahan Islam ka mulai deuh pada ketika Rasulullah membagi harta ghanimah. Watée Rasulullah neubagi harta ghanimah, salah sidroe ureuëng nyang teurimong harta nan jih Dzil Khuwaisirah. Lheueh geubagi harta ghanimah lé Dzil Khuwaisirah, dikheun, "Wahai Muhammad, berlaku adillah engkau." Até jih Dzil Khuwaisirah nyoe diprotes. Meunurot jih, Rasulullah berlaku tidak adil di dalam geubagi harta rampasan perang. Kemudian kheun Rasulullah, "Meunyoe lôn hana adé, soe cit nyang adé ateueh donya nyoe?" Kemudian geubeudôh Saidina Umar, geubeudôh Saidina Ali. Kheun Saidina Umar bak Rasulullah, "Wahai Rasulullah, neupeuidin lôn untuk lôn tak takue jih." Kheun Rasulullah, "Bék." Hana ubé, kemudian Dzil Khuwaisirah jiteubiet dari forum pembagian harta ghanimah. Leupah jih teubiet, neukheun lé Rasulullah, akan lahé dari generasi jih aliran-aliran sesat. Nyoe kheueh ubena aliran sesat dalam Islam uroe nyoe, nyan cuco-cuco daripada Dzil Khuwaisirah. Kaum muslimin sidang jamaah tausiah yang dirahmati Allah. Kemudian, pada masa Rasulullah wafeuet di kota Madinah, na jitamong ureuëng munafék, na jitamong kafé musyrik, watée nyan ka jipeugah nyang bahwa kenabian Muhammad sudah selesai dengan wafatnya. Maka mulai uroe nyoe untuk ureuëng Madinah lôn sebagai nabi, untuk ureuëng Makkah si pulen sebagai nabi. Nyoe pun saboh masalah. Sehingga pada masa Sayyidina Abu Bakar, habéh watée Sayyidina Abu Bakar bak geuprang ureuëng murtad, ureuëng han tem bi jakeuet dan ureuëng meninggalkan salat berjamaah. Nyan masa Sayyidina Abu Bakar. Masa Sayyidina Umar, karena peperangan nyoe ka selesai, Sayyidina Umar tinggai geukeumbangkan Islam sagai. Geukeumbangkan Islam u daerah-daerah nyang pada masa Rasulullah galom troh keunan. Kemudian, masa Sayyidina Utsman, ka mulai timbul sekte-sekte dalam masyarakat nyang dituduh Sayyidina Utsman lebih mengutamakan keluarganya di dalam memberi jabatan ketimbang ureuëng-ureuëng laén nyang padahai ureuëng hayeue. Nyoe atra nyoe sampai uroe nyoe mantong teujadi. Itudoh lé awak munafék jihasut ureuëng Islam, Saidina Utsman nyoe beurlaku nepotisme. Saidina Utsman nyoe setiap gubernur nyang geuangkat teutap, meunyoe bak kasus uroe nyoe nyan Pak Wali nyang tabi jabatan tok tim ses. Nyoe kasus uroe nyoe nyang meunan itudoh. Masa nyan. Jadi masa nyan itudoh keu Saidina Utsman lé awak munafék, gobnyan utamakan keuluwarga keuh. Inoe pun teujadi saboh masalah dan teujadilah keulompok nyang rayeuk, sehingga Saidina Utsman radhiyallahu anhu syahid dipoh lé ureuëng munafék nyang ka beurhasil dikumpolkan masa. Kemudian, pada ketika Saidina Utsman dipoh, Saidina Ali di dalam masjid dalam keadaan teungoh geubaca Al-Qur'an. Informasi keudatangan ureuëng keuneuk poh Saidina Utsman geuteupeue lé Saidina Ali. Dalam keuadaan lagée nyan, Saidina Ali geuék u rumoh Saidina Utsman, geukheun bak Saidina Utsman, "Wa ya Amiral Mukminin, neubi idin lôn uroe nyoe untuk lôn meu'en peudeueng lom, lôn poh ubé-béna ureuëng nyang program minah poh droeneuh, Amiral Mukminin." Kheun Saidina Utsman, "Bék, Saidina Ali. Nyan ureuëng-ureuëng nyang keuneuk poh lôn nyan mandum-mandum Al-Qur'an beujalan." Karena watée nyan Al-Qur'an nyoe galom mushaf, galom meutuléh lagée geutanyoe uroe nyoe. Jadi sahabat-sahabat nyan mandum-mandum jeuet hafal Qur'an. Peurtimbangan Saidina Utsman, meunyoe geuidin Saidina Ali untuk geupoh ureuëng nyan mandum nyang akan poh Saidina Utsman, maka Al-Qur'an nyoe akan leunyap, gadôh Qur'an lam dada ureuëng nyan. Dalam pikeran Saidina Utsman, nyang tapoh nyan kon ureuëng nyan, tapi teungoh taprih Al-Qur'an. Nyoe peurtimbangan Saidina Utsman. Sehingga geutreun lom Saidina Ali dari rumoh teungoh sambilan geuklik. Geutamong lom dalam masjid geubaca Al-Qur'an tanpa geuhiraukan peue nyang akan keujadian di luwa. Itamong awaknyan mandum u dalam rumoh Saidina Utsman, jiték-ték Saidina Utsman. Jiték-ték Saidina Utsman lé kaum munafék. Peue kaum munafék nyan? Kaum munafék orang yang pada mulutnya menampakkan Islam, namun pada hati jih brigén keu Islam. Lagée uroe nyoe, meucé kasus uroe nyoe secara nasional. Na cit teungku-teungku geutanyoe nyang geudukung Ahok, Nyan munafék nyan. Hanya pada bibi sagai, maka kheun Nabi lam saboh hadis, akhé jameun singoh akan lahé dari umat lôn ureuëng nyang carông Quran, ureuëng nyang carông hadis. Kheun Nabi, sufaha'u ahlam. Carông Quran, carông hadis, tapi iman jih hanya sebatas kerongkongan, kheun Nabi. Artinya, mudah dijualkan iman demi uang. Mudah dijualkan iman demi takhta dan wanita. Nyoe keuh nyoe nyang ciri-ciri ureuëng munafék. Kemudian lé jiték-ték Saidina Utsman, sebahagian ureuëng ikheun, ureuëng nyang poh Saidina Utsman adalah ureuëng nyang sekongkol ngon Saidina Ali. Ikheun lé munafék nyang laén lom. Memang hék meunyoe dikelilingi, bila istana kerajaan nyang ka dikelilingi lé ureuëng munafék, nyoe han akan makmu saboh kerajaan hék. Peue nyang tapeugah salah, hana nyang beutôi. Ikheun lé munafék laén, ureuëng nyang poh Saidina Utsman nyoe ureuëng nyang sekongkol ngon Saidina Ali. Dan bukti jih, pada ketika awaknyan inak poh Saidina Utsman, Saidina Ali dalam masjid, tapi hana geukheun sapeue. Geubiarkan lé Saidina Ali. Tameudeh kon jeuet geutibée keu nyang gob-gob. Awaknyan hana jiteupeue, padahai leubeh awai Saidina Ali geuék u rumoh Saidina Utsman untuk geumohon bak Saidina Utsman geusitôb awak nyang jak nyan keunan. Nyoe keuh inoe phon, mulai inoe phon ka muncul aliran Syiah, muncul aliran Khawarij dan aliran bermacam-macam. Kaum muslimin, na padub boh aliran nyang rawan bak geutanyoe. Na padub boh aliran nyang rawan. Nyang peurtama, aliran Mu'tazilah, nyang rawan. Peue aliran Mu'tazilah? Mu'tazilah aliran nyang hana jitem akui sifeuet 20. Nyan rawan nyan. Nyan saboh. Nyang keudua, aliran Qadariyah. Peue aliran Qadariyah? Aliran Qadariyah nyang bahwa geutanyoe na kudrah droe teuh, hana meurusan ngon kudrah Allah. Nyan rawan. Bahasa uroe nyoe, bahasa ureuëng uroe nyoe, peumah hayeue that kali nyoe. Ha, peue hayeue di ma? Meunyoe taéh pane hayeue kan, tausaha meuhayeue. Ha, nyan jih nyan. Jih meunyoe ureuëng nyang hana jeuet tauhid. Meunyoe ureuëng nyang jeuet tauhid, kon sabab eunteuk nyang geumaksud nyan kon lagée geupeugah, na maksud laén lam até. Nyan rawan. Óh lheueh nyan aliran Syiah. Aliran Syiah ijih dianggap imam awaknyan nyang tamong syeuruga. Sahabat nyang paleng beutôi, nyang beutôi hanya Saidina Ali, laén mandum lam neuraka. Siti Aisyah ditudoh wanita kotor, wanita peuzina. Saidina Abu Bakar ditudoh tukang tipu, tukang mempengaruhi Nabi, dan sahabat-sahabat nyang laén ditudoh sebagai pengacau. Dan awaknyan dikheun cit dalam kunut, na kunut Syiah, atau dalam azan, itamah awaknyan nyan, "Seumoga laknat Allah di ateueh Saidina Abu Bakar, seumoga laknat Allah di ateueh Aisyah, Siti Aisyah." Nyan rawan nyan. Nyan ka na bak geutanyoe. Man alai pat na hom, nyoe tugaih pak polisi bak tipak keu na Syiah. Nyoe tanyoe hana depan, tipak polisi keu na intel nyan, jeuet geulôb lam ruweueng. Nyang paleng parah lom aliran Wahabi. Nyoe meunyoe aliran Wahabi nyoe aliran peubid'ah mandum jih. Asai ka hana muphom jih mandum bid'ah. Nyoe teumasok acara malam nyoe, nyoe bid'ah, sabab hana geupeugah lé Nabi lagée nyoe jameun. Dumpeue bid'ah, maulud bid'ah, khanduri blang bid'ah, baca kunut bid'ah. Nyang kon bid'ah nyang keu ureuëng nyan sagai. Nyan bapak geutanyoe bid'ah, mak geutanyoe bid'ah, aneuk geutanyoe bid'ah, nyan bapak jih, mak jih nyan mandum sunnah, ban saboh rumoh. Nyoe ka rawan uroe nyoe. Nyan rawan. Maka, Organisasi As-Sunni nyoe, nyoe harus bekerja keras untuk mengantisipasi nyoe. Karena moto geutanyoe, "Ad-daf'u aula minar raf'i." Artinya, mencegah itu lebih baik daripada mengobati. Nyan moto geutanyoe. Keumeutulih bak lambang As-Sunni, "Ad-daf'u aula minar raf'i." Artinya, mencegah lebih baik daripada mengobati. Ureuëng dalam As-Sunni nyoe harus na tim intelijen. Nyan neukalon watée neupeuduek intelijen, bék teuga that peugah haba. Nyang teuga peugah haba nyan dalam muphom pih ka bocor rahsia bak ureuëng. Peue tujuan tim intelijen? Geucita pat teuh na info nyang ka berkembang aliran sesat. Beuleungkap, beuakurat data jih. Bék deungoe-deungoe gob peugah. Ucit tamong droe keunan diban cara tatamong nyan hom, wallahu a'lam. Meunyoe hanjeuet cara keureuja intelijen, jeuet keureuja sama eunteuk. Dalam As-Sunni nyoe kon geubantu jih lé pihak polisi keunoe, takeureuja sama ngon nyan, tatanyong diban cara keureuja, beubék bocor rahsia. Keumudian watée ka tadeungoe, watée ka tadeungoe, geutanyoe beujeuet keu mediasi. Peue teuma mediasi? Tahôi ureuëng nyang ka aliran sesat, tahôi ureuëng Ahlussunnah wal Jamaah tapeugét debat. Jadi geutanyoe hana meu'en tudoh-tudoh. Teubukti eunteuk watée debat nyan hebat. Ilôn nyang lôn harapkan lagée nyan. Seulama nyoe peue teuma na permasalahan nyang membingungkan masyarakat peue teuma? Masih. Oh, masalah A. Soe tokoh jih masalah A nyan? Tokoh jih Ustaz Pulen. Tajak tajumpai Ustaz Pulen nyan, tatanyong nyoe lagée nyoe peundapat droe nyang ka meuresahkan masyarakat, nyoe geupeugah. Dubna keuyakinan droe teuntang peundapat nyoe. Keuyakinan lôn 100% lagée nyoe. Walau iték-ték pun teutap meunoe han balek. Ka jeuet. Na siap droe tapeuduek debat. Bék debat teubuka, debat teututup. Tapeutamong droe dalam ruang AC, hanya padub droe ureuëng sagai nyang berdebat, kemudian tapeugét dokumentasi. Kadang droe ureuëng na marwah, ureuëng na pangkat dalam masyarakat. Na siap? Hana siap, beutôi. Meunyoe hana siap, mulai uroe nyoe neupiôh neupeugah bak gob, keu droe mantong. Nyan tugaih geutanyoe Sunni, piôh, bék lé peugah bak nyan. Bak geukheun, ilôn siap. Meunyoe lôn, mata boh Aceh kacok ulama sidroe keu peulawan. Nyan seucara nyan ilée bahasa geuh, payah tapeugah jaroe, nyan cap droe. Gentleman droe. Berani berbuat, berani bertanggung jawab. Nyang bék sagai watée uroe debat neuplueng wong nyan hana jeuet. Bék watée uroe debat hana jawab. Ha, ka? Oh, ka siap, takalon geutanyoe Teungku, geutanyoe As-Sunni hana jeuet teulibat dalam debat. Karena geutanyoe As-Sunni nyoe beujeuet keu peunyejuk bagi masyarakat, beujeuet keu peunengah bagi ureuëng nyang berselisih. Geutanyoe kon peumaén, teutapi geutanyoe sebagai titian untuk islah, untuk perdamaian. Tapeuduek forum, tameurugoe geutanyoe. Hana péng, tamita péng, bapak nyang na siat, tapeubloe nyang na siat. Na siap ma ureuëng droe ureuëng Sunni, nyang ureuëng inong na siap peubloe nyang na peugét. Demi beugét Islam na siap. Nyan neuingat nyang duek-duek siap nyan, siap nyan. Peue-peue nyang na peubloe. Demi geutanyoe, Islam nyoe tabuka. Demi Islam, bék na karu-karu. Ci neupantau gampông teuh nyang sabe-sabe gabuek. Até buleuen puasa inan meusipak-sipak teumèt teungku imum. Di teungku imum A 8 rakaat, teungku imum B 20 rakaat. Bandua han tem talu. Ci neupantau nyang dara gampông teuh. Lé ureuëng peugah lapan, bék mayang kamoe lapan. Saboh kama kitab lam kitab hadis saboh kama meukeubah referensi jih. Di ureuëng nyang peugah 20 pih meunan, bék mayang kamoe 20 habéh nyoe. Hana nampak piôh saboh. Sikalon gampông teuh nyan, tajak geutanyoe, maka jih geutanyoe harus na tim lobi. Nyan tiep-tiep nyoe teupeugah haba nyoe hana istilah ureuëng hana nyanggup. Teutap payah nyanggup walaupun malam nyan sagai. Teutap payah nyanggup. Jak tiep-tiep. Nyoe meunoe teupeugah. Demi keudamaian gampông, bék mawe masyarakat awam. Meunyoe uroe nyoe geutanyoe tampake, aneuk tanyoe pasti pake deungoe. Nyang lapan teutap lapan, nyang 20 teutap 20, jadi hana gét gampông. Karu gara-gara nyan sagai buet masalah bacut. Peugah perdamaian, peugah forum debat. Dengan satu perjanjian dari pihak As-Sunni, MoU, teken bersama, siapa yang kalah harus ikut yang menang. Oh, nyoe kon forum kalah dan menang, peugah jeuet kon, tapi nyang hakikat nyan ata nyan. Nyang hakikat nyan. Teken. Yang tidak cukup dalil wajib mengikuti yang cukup dalil. Teken dikeue ureuëng As-Sunni, kemudian oleh As-Sunni geufasilitasi, geucok syariat Islam geuba, geucok MPU geuba keunan, geucok ureuëng muda geuba keunan. Nyan nyang geutanyoe inginkan dari As-Sunni nyoe. Nyan nyang pertama. Kemudian yang kedua, geutanyoe di dalam As-Sunni na humas, dalam struktur kepengurusan na humas. Di antara tugas humas nyoe adalah geujalin kerjasama dengan organisasi keagamaan nyang laén. Bék meu'en plueng-plueng tajam, sabab nyoe masalah agama nyoe kon masalah bersaing jih, tapi masalah mengharap ridha Allah di dalam berbuat. Taeu padub boh lam majlis taklim, kita uji peugét pendekatan supaya peu kheueh geutanyoe tagabong, tapeutamong di As-Sunni memang tatem gabong. Meunyoe han geutem gabong, berarti berjalan, jalan bersama. Jadi nyang nyoe hana meuceukal nyang jih, nyang jih hana meuceukal nyang nyoe. Jadi udeb ubena forum majlis taklim di Kota Langsa, insya Allah meunyoe ka udeb majlis taklim di Kota Langsa, Kota Langsa nyoe ka kong agama jih. Uji prediksi lôn jameun, jameun lôn prediksi lôn. Kota Langsa nyoe saboh saat akan jeuet pusat kemajuan Islam. Nyan jameun lôn prediksi. Tapi alhamdulillah uroe nyoe na meuri ka teubukti bacut. Abu Rayeuk uroe nyoe ka na inoe di Masjid Raya. Abu Baloe Gadeng ka na keunoe, Abu Kuta Krueng ka na keunoe. Óh lheueh nyan peue lom? Abu Keuniré ka na keunoe. Óh lheueh nyan Abu droe di na inoe Langsa, Abu Kapa na inoe dan Abu nyang laén nyang na inoe Langsa. Artinya, dan baroesa, watée tapeuduek deklarasi Ahlussunnah wal Jamaah di Islamic Center, nyan ubena ulama Aceh nyang rayeuk-rayeuk mandum meusapat keunan. Memang lagée-lagée takalon harapan hana treb lé. Kota Langsa nyoe akan jeuet keu kota pusat Ahlussunnah wal Jamaah. Geutanyoe ureuëng As-Sunni, ureuëng nyang di saf depan berperan untuk ata nyoe. Kemudian, geutanyoe ureuëng As-Sunni bék lagée ureuëng hana teupeue droe As-Sunni. Nah, cit meunan, kon tapi-tapi tapeugah. Nyoe As-Sunni nyoe Pak Wali, nyoe dasar As-Sunni nyoe jamaah beuet malam Rabu, jamaah beuet malam Jumat, jamaah beuet uroe Selasa, malam Selasa. Nyoe cikal bakal jih As-Sunni. Phon-phon keunan jameun, meusti meunyoe ureuëng beuet malam Jumat, jamaah malam Jumat, majlis taklim malam Jumat. Meunyoe nyang beuet malam Rabu, majlis taklim malam Rabu. Na saboh teuk majlis taklim Balai Rambé. Nyan nyang ka almarhum. Nyang majlis taklim Balai Rambé ka almarhum. Hana lé Balai Rambé ka itinggalkan geutanyoe kira-kira baru dua lé malam nyoe, lé lhée malam nyoe. Meunan keuh. Jadi, geusarankan lé padub-padub droe tokoh awai, teumasok Teungku Haji Harwi, Ketua Umum As-Sunni awai, Teungku Haji Haris, Teungku Haji Aziz, dan tokoh-tokoh nyang laén nyang tuha-tuha, geusarankan kiban Teungku meunyoe tapeugét saboh forum maju, saboh organisasi, bék lé tapisah-pisah nama. Jeuet lôn peugah, asai na beukeureuja, bék jalan di teumpat lagée Pak Wali peugah bunoe. Bék lheueh talantik hana muphom lé, meunan tan peubuet dum, hana peubuet dum. Ditanyong lé ureuëng pane woe. Woe Masjid Raya, peubuet nyoe. Ha, ureuëng nyoe geulantik As-Sunni. Mai droeneuh. Yo, nonton-nonton mantong ka deungoe mantong. Nyoe mandum-mandum malam nyoe, mandum majlis taklim As-Sunni nyoe. Mandum ikot nyoe lagée bunoe na Muta'allimah Asuni, ureueng inong Asuni. Nyan na cit, nyan droeneuh atô cit bagian intelijen soe lam kawan nyang ka-eu-eu na aliran nyang ka meunyimpang. Sabab aliran meunyimpang nyoe, ijih jeuet keu hana gét nanggroe gara-gara na aliran nyoe. Pakon gabuek jameun masa Khulafaur Rasyidin? Karena timbul Khawarij, karena timbul Syiah, karena timbul dan bermacam-macam aliran-aliran sesat. Berpengaruh kepada goyang ekonomi karena masyarakat hampah lé. Nyang meunan. Jadi sehingga terbentuklah Asuni. Jadi geutanyoe mandum ikut bertanggung jawab dalam Asuni nyoe. Hana ureueng nyang geupeuleueh-peuleueh droe keu lam Asuni. Cuman takeureuja meunurot bidang droe maséng-maséng. Kemudian, na saboh teuk nyang ingin lôn nak peugah, mungkin nyoe peunteng, bèk na halangan sapeue geutanyoe buleuen 4 nyoe ka tapeugét acara mubahasah ulama muda sa-Aceh lom. Nyoe mungkin teumasok PR Asuni, peue tugas Asuni nyang barô geulantik tanyoe. Tugas phon jih adalah untuk mensukseskan mubahasah ulama muda sa-Aceh. Jadi, 'et malam nyoe gohlom na bahan nyang akan takaji. Peue judul nyang akan tapeuék untuk geumubahasah ulama muda nyoe, nyoe gohlom muphom judul 'et malam nyoe. Jadi, nyang keuh meunyoe na meuseujih nyang bak droe na judul, peue nyang kira-kira bermanfaat keu masyarakat, nyoe jeuet na ajukan. Peue nyang kira-kira droe hana muphom. Nyang bèk na ajukan judul jih status keyboard bagaimana, haram atau halalkah, nyan bèk. Nyan habéh minyeuk ulama nyan. Meunyoe nyan bahas. Cuma meunyoe kon keyboard jeuet, jinoe na keyboard jih lom jinoe, na keyboard majazi. Na keyboard hakiki nyang lagèe nyang ka na nyan, na keyboard majazi. Na tahu keyboard majazi? Ye, peumutu-mutu rot deukung, krang, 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 peumutu rot deukung. Nyan keyboard majazi. Na tahu kan? Dumpeue ka na lam babah jih nyan. Lam babah jih nyan, ata meusit-sit nyan ka na. Ié biet-biet ju. Memang jimeuhabéh, idong-idong idong. Jimeuhabéh beutôi-beutôi nyan. Hai, meunyoe nyan rhom nyang takaji, nyan meunyoe memang gohlom na ata laén nyang keu nyan. Tapi ilôn meunyoe na tanyong hareuem lôn peugah ata nyan. Sabab kira musik. Memang kon alat musik, sabab kan dua boh masalah jibeda-beda. Meunyoe alat musik, alat jih nyan mantong ka hareuem. Peu kheueh na tamén atawa hana tamén, nyan alat musik. Nyang keudua hareuem musik. Walaupun kon deungon alat. Kan dua boh masalah. Hai lôn ka na ureueng tanyong bak lôn, malai salah, ada beutôi lôn bak lôn tu, pana gurèe-gurèe mungkin tupan tu. Na ureueng tanyong bak lôn, watèe lôn jak bak pesta u Kemuneng uroe nyan. Memang imabé, nyoe urat takue bibinoe raya binoe sampai itarik-tarik nyan. Na ureueng tanyong bak lôn sibak hukôm, lôn peugah lôn hareuem, sibak hareuem jih peue itibet su. Itibet su pen ka keu pen hareuem, itibet su keyboard ka keu keyboard hareuem, peue itibet su hareuem. Cuman, na neupeugah lé Nabi lam saboh hadis, sibarang kasoe nyang ipeutamong, sibarang kasoe nyang na alat musik lam rumoh, han tamong malaikat lam rumoh. Nyang ka na hadis Nabi. Nyan meunyoe jih hana itho jak, sabab droe jih. Hôi nak jak di mana? Hôi jak jih keu malaikat nyan. Nyan cukup di dalam. Jadi, geutanyoe insya Allah bèk na halangan sapeue buleuen 4, talakèe doa bak Allah Taala beusukses nyang akan taprogram nyoe. Nyoe keureuja peurtama Majlis Taklim As-Sunni. Nyang keuh nyoe judul nyang taangkat untuk bahasa ulama muda gohlom na, kamoe mantong meuteurimong saran. Tapi judul nyang taangkat nyoe harus bermanfaat kepada masyarakat. Ilôn nyan na tipu, meunyoe ka jeuet nyan, nyan laju eunteuk ka neupeugah bak keutum droe nyang tipu teuk. Ha, bèk tapeugah inoe, tapeugah bak laén. Ha. Jadi, sebagai kesimpulan, geutanyoe Majlis Taklim As-Sunni beujeuet menjembatani, beujeuet keu tutoe akidah nyang menyimpang di Kota Langsa. Karena akidah nyang beutôi adalah akidah tauhid, tasawuf dan fikih atau tastafi. Beuna lhèe boh ileumèe nyan barô beutôi akidah. Tasawuf ngon fikih mantong salah akidah. Fikih ngon tasawuf mantong salah cit. Tauhid ngon tasawuf mantong salah cit. Jadi nyang beutôi akidah jih harus meusapat lhèe boh, tauhid, fikih dan tasawuf. Meunyoe han meusapat lhèe boh, nyan akidah nyan mantong meunyimpang. Dan geutanyoe ureuëng As-Sunni kon untuk taadili ureuëng nyang meunyimpang, tapi untuk taselesaikan dengan jalan musyawarah. Karena ciri khas geutanyoe ureuëng Ahlussunnah wal Jamaah bukan mencari lawan, tetapi mencari kawan. Nyan geutanyoe ureuëng Ahlussunnah wal Jamaah. Na ta-eu ureuëng nyang mencurigakan akidah jih, nyan bèk tatudoh gob bidah ilèe. Kirém intelijen ilèe keunan, ta-eu kiban peungamalan jih. Na ladôm ureuëng geutanyoe, gobnyan cukôp geuutamakan rot fadail. Rot seumayang sunat, rot puasa sunat, pulan-pulan ini itu. Nyang berarti taajak ureuëng nyan gèt-gèt ikot dalam forum geutanyoe, tinggai tapeurunoe mantong furu', masail dan tinggai tapeurunoe tauhid. Saboh teuk memang ka na bak droe. Jadi hana talinteng, hana takaleueng, tapi taajak bersama-sama. Nyan nyang pertama. Kemudian nyang kedua, tugas geutanyoe untuk masa nyang akan datang nyoe, nyoe geuhon dengan bermunculnya bermacam-macam aliran dan bermacam-macam akidah. Semoga geutanyoe bermohon kepada Allah Taala, dengan kasus Ahok nyan beujeuet keu peulajaran bagi Ahok-Ahok nyang laén. Bèk ngon gara-gara Ahok nyan sidroe, kon kasus jih tingkat Jakarta mantong, ka menyeluruh keu mandum-mandum pulo di Indonesia ngon gara-gara si Ahok. Geutanyoe tabermohon nyan beujeuet keu bahan peulajaran keu Ahok-Ahok nyang laén. Arti jih, bèk melecehkan, bèk menistakan agama. Karena meunyoe tanistakan agama, saban lagèe tapakat meulhö ngon gob. Dan geutanyoe bila tapeurdapatkan lagèe nyan, geutanyoe ureuëng As-Sunni teutap tamita solusi diban cara tapeulaku nyang hasé jih beujroh. Lôn rasa nyoe mantong, hana bacut teuk, uroe Kamis keupada Majelis Taklim As-Sunni mandum-mandum, mulai daripada Dewan Syuyukh, Dewan Syura, pengurus dan anggota As-Sunni, lôn undang droeneuh mandum untuk hadir u dayah Futuhul Ma'arif Al-Aziziyah uroe Kamis jeuem poh 9, karena na peletakan batu pertama masjid, Masjid Dayah Futuhul Ma'arif Al-Aziziyah. Lôn hadir bersama-sama dan neuba bu keudroe maté-maté. Nya, ba bu keudroe maté-maté. Idéh tameuramin geutanyoe tapajoh bu idéh sama-sama. Muphom kan? Bèk teuk hana neuwoe-woe idéh neupreh-preh na geuh hana bu. Ba bu maséng-maséng. Meunyoe neutem ba, neuba dua boh bungkôh sidroe ureueng. Saboh bungkôh tajok jamé, saboh bungkôh tajok keudroe teuh. Cuman geutanyoe tawoe mandum-mandum, óh lheueh tapajoh khanduri. Jadi mulai acara poh 9. Mungkin meunyoe keu Pak Wali dan Pak Waki ka lheueh kamoe undang secara lisan. Óh lheueh nyan, jamaah-jamaah laén mungkin nyang ka berhadir pada malam yang berbahagia nyoe, kamoe persilahkan cit untuk neuhadiri bak uroe Hamèh. Keupeue? Karena semakin ramé geutanyoe tajak tameudoa bak Allah, deungon ramé nyan keuh beubagaih siap masjid geutanyoe. Lôn rasa hanya sekian mantong nyang dapat lôn tuan sampaikan. Leubeh dan kureueng lôn lakée meu'ah. Cuman untuk keberkatan acara, Teungku Fauzan doa, doa tapersilahkan bak Abu nyoe mantong, atau nyang jih bak ulôn tuan. Lôn hanya sekian mantong, lôn ucapkan selamat kepada pengurus baru. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.